Cette nuit-là, Amara ne dormait pas. Allongée dans son petit lit, les bras autour de Tycho, elle fixait le plafond avec les yeux grands ouverts. Depuis la destruction de la lettre, son cœur était en ébullition. Elle n'arrivait pas à oublier les mots de son père. Ils résonnaient encore dans sa tête comme une chanson qu'on ne peut plus faire taire. Reste forte, crois toujours en ton cœur. La maison était silencieuse. Même les grillons semblaient endormis. Soudain, Amara. La voix était douce, presque un murmure, mais claire. Trop claire pour être un rêve. Amara se redressa d'un bond. Elle regarda autour d'elle. « Qui est là ?» chuchota-t-elle. Il n'y avait personne dans la pièce. Elle se leva doucement, pieds nus sur le plancher froid, et s'approcha de la fenêtre. Une lumière étrange brillait tout au fond du jardin. Pas la lumière de la lune, non, quelque chose de plus chaud, plus vibrant. Amara, viens. La voix l'appelait encore, doucement, comme une mélodie oubliée. Elle savait que Madame Velda avait interdit de sortir la nuit, mais quelque chose en elle, une étincelle de courage, lui disait d'y aller, juste regarder. Elle ouvrit la porte de sa chambre en silence. Le couloir grinçait, mais elle avançait pas à pas, le souffle court. Une fois dehors, l'air était plus frais, presque magique. Des lucioles dansaient dans le jardin. Et là, sous le grand arbre, un petit papillon lumineux tournoyait. Il brillait comme une flamme vivante. Amara s'approcha. Le papillon vola autour d'elle, puis se dirigea lentement vers l'arrière du jardin, vers un vieux portillon en bois qu'elle n'avait jamais osé franchir. Elle s'arrêta, le cœur battant. Elle savait que derrière ce portail y avait des réponses, être même la vérité sur son père. Mais avant qu'elle ne puisse faire un pas de plus, Amara. C'était la voix glaciale de Madame Velda. Amara sursauta, fit volte-face. Velda était là, debout dans l'ombre, les bras croisés. Rentre immédiatement, et ne t'avise plus jamais de sortir la nuit. La lumière du papillon s'éteignit soudainement. Le jardin redevint sombre. Amara baissa les yeux, mais au fond d'elle, quelque chose avait changé. Elle avait entendu la voix, elle avait vu la lumière, et plus rien ne serait jamais comme avant.